uboroso bw'umugusi. Manchumurigari ya Bwensoko TV nigora sechingaki ase emesa ya maiya kuru ensoko chinsa isatu asobot koboiga we 2025 na kabero mwaka bwechiri bubere 2025 na monchenkuru kwa Clinton ndigi karansoike nkomanya ya ne kiwe asiri tukeriga senchira yobo ikereno asenge nchama ya kuru ensoko chinsa isatu achakira bon. Karibu sana mwanchumo rigeria bono botukubwado nigotuko chakano robot rukubwatia abantu abo bakageire koba abanyanyimbo bekyombe ya KDF nigo bono nekyombe kende banyate koba bagosagana umusigari oyo mugeita aburi tuko ria igoro chingaki bare kwenekia na kwego kiase enyomba heyemo gotoka sensemo ya kebirgo imeyodi ya kyabonyorwe bunge ya Borabu county ya Nyamira bakoerera igoro yengane yo nigo bono obotendri asomo bagani oyo okurukwa home gate nest resort biringa bakagirwa abo nigo bono banyate ko bagotinda nabo igo kwanga gwakana ebila se umuchoyo abo ase bono batigire to musigari yo chingo makorende chinsemecho akanyarko bakagosiria obugima bwaye ase bono batebire ebili yo nigo yarenge gwitane chiribwe 20 muri Kito Vincent Munda namange Chitake kainke igo chirigiretie ensa yamo yabu ikoro magoroba umubagani oyo kanyora abageni abo andake abanyana ababaroche n'abageni baikire elyo konyora obokoreri bwabotambe bachete barenge enisani barenga karibu 8 ime abandi bagacha n'echipikipiki bagaswaga lakini nonya bachete mbarorekane bate batindete bagasabe ndagera nabo igo bagaikaranza lakini rende batumiete ndagera ng'echiri bubere igo totebe ng'a igo bachete batindete ntibaberete barebiga ekero baegwa endagera yabo nigo babuletwe bakane bill kurwabo nigo bachagete gotinga esegi boigo yabetendoro kigima bono mbatokoretie esegi enene mono asogotakana chi bill asogoida abafanyikazi baito my staff mbaitete monto security kerago chago interview ng'a ningi yakogera mutari gwakana chi bill mbamuitete na arwariri nyagetari umusikali wabo okorendeke gita asenseme yo Richard Bota niga umeranete ne chingoma chinga ky'abantu abo bangete gwakane bill abo asachiete koboria igoro yengane yo esegi ye kape yaye nganyoro yo moito ogokoraga igumusbati ogontebinda fulani oyo tarakana ngamuchira ngoro ngumubulina naki akanu mwana oyo gekora tabwati ende na tarikiria akamagontebia eningo mbwansafu komatebia yaki akanu mwana oyo mweri oye naria cheta kanda kaigora aria bakataria bakangira abantu karibu 10 nabo bangitete sana bangitete chitegensa kangita bakoko bakatoro bina kubimbete bangitete maina toro ejina wana kanya gardini kolikende korengana nechi CCTV chibekira somo bagani yo nigo ekoro kyabageni abo egati yabo babere bakagere ko babanyanyimbo bakubasagana asomo cyoyo abo ase amate yegoteba nigo basalitie ebinto mono nabo igo ko bagosereria buna bonsi nigo bale abanyanyimbo waribif bakorete maiga igo batagorete keburi mbaitete staff nabo igo na kogosa chi customer je karansete iga chigatama abandi bakuri na chinya sibagotama baga batakaniti chibiri ebinto mwakorete ga wali beef saidi 2020 lazima mubyakane neba nga imogo kolegas Yamateyo nigo bono yagikeire egekorekyo abo ase batebire nigo bagocha kubairere egetambukero egetindi abantu bakoraga regi hoteli takwanda gusali ibintu byabandi na liji kontro nona noriku muskari noriku gosene ningo goika kwatwara maskani gochie segento kyo manya naigorete ningumiete sana
nanje narwa device abantu aba bamindona ekero mwachira ase koragera neba nechigasi mogora chinene tagwansa korokie na gweyake gekuba abanyanyimbo kuru station y'abanyanyimbo ya Getare nigo bagendete gutuka engane iyo eri kwirania emirobire buya ya Butambe. Vincent Monda, Ensoko TV. Toskoposio mwancho mwarigari Sorboti ronde abana siasa ande mono korwa sense media kwamiria serikali nigo baikira na ase kanisa ekirisia ya sengere bunge bo machoge chache county ya Kisii aseba kwanire siasa chumugusi ande mono komwa ko bokomuske Fred Matiang'i bagukwane me kanisa iyo nigo bono batuguteirare engana ya baraibande bagote babuna homugusi tabwati omubaro oisaine okomwa hokoboko oyo koriye kergo kyo baraibwense kurwa sorongorwo wego nigo baruro kuboria gochasekera oyomo kobeka ense ya Kenya ase amasabo anene chinga kechiga torochie obochori hobonene bumako gocha murikito Apolinari Sakama na mange nase pali yego dia sengera posoti ebunge bumachoge chache county ya Kisii. Umaskini si bahati mbaya wala si nguvu za uchawi, ni matokeo ya uongozi mbaya ndio unaotutesa haigani gabara yanene kurensemo yo kwamereria serikali buna Alphonsius Machogu umurwanerirwe kirgo kyobo jumbe imeyanya libari masaba bakwanera siasa yo mugusi anene cyo kumwakere koko Fred Matiang'i abagusi komoranche ntagete muboke mumanyenga ki omumuruminto ukiruro sana gutwara ekera gutwara bangina mwamoroseriero ngoliyo boli gusabano abagaka mwamurigeri kinsara gusabano egere naba murana babo twanye kumubwati kurumaya bunakonya gut egere ngerate muita gusabano aba muraba bonse bina abarechi constituency chionsi abande bare Nairobi bakorega simani abande bare Musigisi bakorega simatiani abande kurusia ya matega iga tobareta bonse piga iga omufata babekera machi evisio na ntito ruwe support ya se kanisa Alphonsius nigerero buye bogocha kubwatekana n'ububwigwegasa kukyo mugusi asobora ibwense bogocha mama yetenga president negente kiyage kola tamagendera seke ekenyoro mama yetenga igaga tebanga let there be roads nechipara chacha ngobachimwamu mutageti nuchipara ekero moja kumwake bigokoro igombuya morarake basomorwanerirwe kergo kyobo jumbe bwa burabu niga tuguterare chinkwana cyabali bagoteba buno mugusi tabwati chikura chisaine chikura chiri gusina Nyamira is 1 million lakini gentokia bete amalemo gake tegusi abagusi abange bagachikoligia amalemo siko bona abagusi bale Kitale Trans Nzoia ebara abange kubwa bale Nyamira county abagusi bale Nakuru ebara abange kubwa bale mo machoge gai boigo nigo muraramenta goteba bunegento giasaliri siasa chinsa ya Kenya nabana siasa gosera abantu amagendererabo umuntu akobayibera milioni 100 umanyanga bali na baliri enko ndama esiringi 50 bangakere kura lakini ntete makole buno ulkalau yakolete bakagolerwe gasi bakagolerwa amarange bakagolerwe meito bakabekerwe bikoroto ebale basoka kurunyomba wesibyo bosyo ne soda lakini ekero ekachinga kichikura omwedo nigoro sorondo yubwateganga yo kuchikurwanirire kergo kyabasubati ase county ya Kisii nerabo lekero yo mukubekense ya Kenya asa masabo egente kemo gyo kantakire tokora masaba manene tokumusabera erekera gutara naboigo tusabere ense yaito omorembe obwanjani n'omurembe morocha sensi yaiterochi kiro mondo monyorochi bono enare gusaba chinga chitase tole ekero tole kanisa buna bono toinyore gusabere ense yaito omurembe ko ripoti rigitaseni gya Nsoko TV. Umaskini si bahati mbaya wala si nguvu za uchawi, ni matokeo ya uongozi mbaya ndio unaotutesa Ncheri Apolinari Sakama.
Togoskabasio mwancho murigari asoroboti ronde aborokiwa beskuru Nyangoge yogotoka se ward ya Kiabonyoru ebunge aborabu county ya Nyamira nigo bairanirie mbuya cha sabara ya bari no mwebo gwancho kuya soko gendera kubasira nabo igoko ene kyankwirira bari mirobirio yabo yechisemi iyo ragendera ko bakonya maiga yenyumba y'uburaro y'abanyaruka buko bwata humuriro butko bugokera ritkurigoro aborokiwa beskuru yo nigo bono bagosabana ende ko gendera ili banyara ko bagwikirania hemirobirio yechisemi asenjirerengia muri kitu Vincent Monda namange magega yensoko TV korokyo kugania kwa bana abo abanyaruka chinga kibinto byabo byokomorero nigo lituko lya lero yokorigyo boseneta se county Nyamira wakiri Tony Muturi esokiri nako basire binto byoboraro asabana abanyaruka gwetani 10 bali abanyoro wakwa okonene oyo Dennis Muunde omowakirishi bomowakiri Tony Muturi buno omogaka omanyete obokongu bwa abanafunzi omanyete nga bayiboli abana bande mbara abakoruki family background kire chinkongu anda ke toba tumeka bono igana obarabe mbare tagento kieke bakuira na enda another month babereteka bakorigie mattress na gento kieke orangeti na kiye kogera achora nga tiga abana banyore e mattress no at least yababeke ke wango gete mbanya korigie bintu bibinde bitigarete nabokonyoro bakonyire rinde babere gento kieke esukuru nero chire erinda konya abana abakeigo abasukie edo mweri ayete na barubu bintu byabo byayeto at least abana ababe relieved no akara bakonde class ime banyore mbabwato e mattress bakorarira no borangete bakorarira ko bakonya korengereria na kibinte byabete bakorokia omogokobo niga abanyaruka bo na barubu bairanire buya gochese wakiri Tony Muturi asokorra buya na koigwo kogania kwabo chinga kechi babwatire no mochando uyo. I want to say thank you for the all well wishers that has helped us in handling this our situation. Wenye mattress zao zilichomeka ili tuweze kulala mahali pazuri. Thank you. Omolo Stesa War coming from Nyangoge Mixed Secondary School. We say thank you to our Senator Muturi who has brought for us the mattress, the blankets to help us. Omwarimu munene bwe skuru yo Joseph Moriasi na boigo munyakero go bwe body eri gusira chisemia se skuru yo Murandia Cyrus Magoto nigo batebire ogusira ko nenchere yamo ase chinchera chiri abaranyale kwirania chisemi chigendere buya se skuru yo so that we can reinstate our students, especially those who are affected heavily, not necessarily to their former self, but partially to where they should be. So we thank you very much for airing this event, this incident. But we need more, isn't it? More donations so that we can fully settle. Get to know that some of these students here lost virtually everything. Clothes, beddings, and all that they had. Asenge nje ne skuru ya gusi lakini otutaete goteba ngambi ya mono asenge nje yogo konya abana baito ntoganetie abanta abange batokonye ekiagara mwalimu tarawe skuru nei abana even the society mbarenga where ene instant ya chire tutamanyete nje ngoro kwa Vincent Monda neye Nensoko TV. Mayanda ni gabwata nse hase kenyoro kia nyagwekoa isamwera ebunge bonchari county ya Kisii mambiri tukoria lero maiga yomusacha oyo mawe myaka 55 nebera serita James Manyega anyara ko bakagotoka emesime gasireti obogima bwaye habwase bonekagire unanigo aitwa korengana n'abanyakenyoro nigo bagoteba omugako uyo nigakagire ko muchenyumba umukungu bande ono nigo yamateyo yagandiro bwene bumugako uyo hasa abanyanyimbo bachakire obotukicingaki mubiro yorusi wa sensemeyo na koiro gwikase enkendo muri kito Frida Kirubo namange Nasenka yomugaka James Manyega asamayanda abwatainse maiga yomubere bumugako yo gotoka emesime korengana ne amateyaye nigo bairabuna nyagusira aminyogetigwe na goitwa goika ogokwa bante baje tebo tukobaru etamatanga ngabakachikoigora ngina kandi bakachikotura ngina igore ngina gadire aba muraba gatebani bagakaba jitirisa lakini tirisa ne yarenge muino yo moelio ngano omugako ya etirita gatama ngara kini bakaigwa matiritiri go chirogoro
bakaminyokia omogaka oyo esaidi nere bwoke yorogoro rietariana naroro bakamominyokia abu naende bakamoirania omogaka oyo naende akamonyoka gocha roche bakacha komobwatera ase omogori are nsari omogaka oyo nari bamoorete echuma getabwate bakamoitera echuma eyo bagaita bakarora mbaisanegeti nigo eamateyo yatema kumurigia emambe ya rero ase babwatia amabarato na koegwa ekioma ekio giatumegete kumususura kumuita gocha twabwati mpaka roche asegete gasomote getogechire abuna ite irororo naende nabwati gocha na nanyora se mesiense mabona so mugako yabekire nsa ebamuitirete kurumoino bakaruwa bakamuambana bakamutukutansiga tange kimbo kirimwari kumuitere chumeli bamanya kuruwa bandetere chumejo asensemo yo murugioye Agnes Kerubo nigakoerera amakongu abeire kagwitira ase nyomo yaye anene asomugakoye abeire kaguche nyomba umusubati Gladys na kumutumira chibesa jo muntu agera umugako norara gratis eyere mupango wa kando gratis na mumyoti kuri mwana gesona komuburi ngyo koraga igane mburaga yatute kasira kare ngyo ko riga echire sambi na nusu akamagonte no muntu ngayetense gaiga lakini nje naruche kirabana kumonyera amotomera chiribwe marongene ande na chicha ko kwangande kubwata simi uyu kumuburi turabwata message turanyerora tukakurana chusi kana nda yo bono nandi bono bilenga ni tantaine ga oyo kumuka nanda gotoma chiribwe sana bono nigo eamateyo yaganirie oboene bumugaka manyega asebaine ketene nibuna nigo asegeka kimyaka gwetania 15 nigo babeire no musubati oyo Gladys ngoteba magana justice eserekali tigeri obumaeno bobororekane na abana babeku koboko egere batebe ngumugako yengi bali kumubuje asenge njo mugako iyo talibono bagoja kumanya ngumugako iyo nso barenge talibono saidi ye myaka 15 emesie gotwegwa asobole mubweito ya mugako iyo no chibesa chia chiroro na chiko somia abana abo sina chiko baragire family iyo igentekenege koro ingi bali kumubuje yanga serikali bwati bumaeno ngobole serikali yankonye egerero no bwana bumugako iyo iga kekogera na rende tumukungu oyo mugako yo bwana bwa borekane na saba na baiga nesimi yaye bamuiranire yekora nere bwate chibesa chinyingi sesimi itari tabegeti kwende ndi nigo bono obosemia warurugocha asabanto bonsi koeneke buna ngosikabale chinka chiabo korokya rekane kobe monase amasiya abantu muna baichireiga nandi to maitenga lingane linko balira se mambiye korende yaro kanenga umugako oyo igamanyega ni yaitire asagende yonsi pia taraji kobangao nari kusaba ngaba serikali eyagireria sobwango egere enyare kugaya na linganeri obororo butaraji komentekana muno bekero bwarorekanire iga abandi baminto baraiga bamanyenga amangana yogosoka chinyomba kurumwao gochisiko terigento kerekiya omoeri oye gento kigoje giakorera na makweli anga bunaye nganyoro musubati oyiga obeire ka gutumira chibesa no mugako oyo igorende umaene mbumanyikanete musubati oyaroru na abana abaiganye na abaye barenge na bantu bande bamente kanitororo babugatu bwese ubwango na baisa gutama igomba manyikanete na batamari chibuliringa mbamanyikanete Kerubo Frida Ensoko TV Maiga jomo gavana we county ya Kisii Simbarati kuchakia umuroberio okazi mashinani abwase abantu bakora emirimo yo gochena emechie nabo igochipara nensemo echindoche nigo bana bakora emirimo abo kurwa sensemo iwode bogia 10 gotoka se bunge abonjari asiri tukuria lero banyarire ko babagwesokia asibarenge gochena oroche rukurwa se nyakiono koria besokire na kumweneria mbuya homo gavana Arati hasoko ba emirimo yo banyorere engere yabo ya kirarituko asebono barira yo gocha musira sentunde ya kabira murikito Petrol Machini namange abakora emirimo b'umuroberio kazi mashinani oyochakiwa n'umugabana bwe county ya Kisii Muske Paul Simbarati nigo besokire na korokyo mugokobo asemeroberio wetero umugabana wito Simbarati atoire gaze ku kazi mashinani ina kimogo tebase gabana wito Simbarati okwana chinga kichekero balengo chenoro cherwanya kenyongiro imeye wodi yabogie kumwebunge yabonchari tikuria rero nigo bagokire getambukire kyasabate bire nigo bakore chigegenga nabo igo kwinyorengere yabo yakera rituko nje nigonde no mogoko monene
Simba Arati gavana yaitu atorusiri bioreri ase tutabwate kende tukonya kurwana n'abakungu kiagera kerugo sabu kende kwanyora tubwati riomana ria chakiri iga bono bunande kasi mashinani kose buna tole kasi mashinani iga amange ali bisegi biri biegenka mbiche bike yako batole busy omekirishwa otorusiri isiko tobekire busy twachakira korosi chindoche nande ntoche tochaka korosi chipara igonga omugavana itu Simba Arati tarairi negasiare nande togoteba Simba Arati nakire buyasenge ncho ya excellence Simba Arati otoire gasi muna bana nchende ngarati ngwewe beseyu ngande ngole chingoko mbeke nande nchake biasara biokonia magena ye chingoko ne bituma nindoche ngabese ngochiere gonsukie sababu nabwate yere ngochakire biasara bone biasara kyane ndoche ngechikogendera singencho yo gabana yeto Simba Arati boigo nigo bamoiranira mbia mwemsebo wodi abogia kumo moskishmari matundra asokubaroseria macha sense Marach kunyako konya kuigenderia nimero bere yabo yakiralituko iga no rocherwa nyakenionkorio mbugia kumward agitacho omweshimi wone Ismail Matundura aka Omuongo akobucha machi nigonta ete gwakera His Excellent Governor Simba Arati ngambia mono asokubwaterana no mwemusione Ismail Matundura korete project ya machi buna moroche mumbu ari tangi nerororo macha yakabuchire buya kogende tangi esoreri yakagenda pakekero reigoro ase tangi kare nene residents babugia kumugodi banyanyora kuruabo batumika kaki italie gasingi ya baminto igonde no magoko manene konyara gonchandikete asengenja macha agaringa machafu bono rujinga macha bera maya na agoki kuno mugabana itu Simba Arati amono mwemusio Muongo nigo bono besokire na kumwakira mbio muske Simba Arati na korira ko mosira sentunda ya kabera bisi ngotebyo excellence Arati mbia mone sega se ya kazi mashinani tunamwambia arudi tena tunampongeza kwa kazi amefanya mzuri kaki nyasari kwanja umugabano ito abe tutam no Muongo gende bosio nani yasamu ikike nande ngokora ngatenga Simba Arati tutam ase igongo mwakira ngambia mono nabo igonte benga abantu baito tigatomwe kerogo keria kabera nyare ko bagagotugambira nabo igigafana yaito yani omwe MCO ito bogia kumuod at least nae wakorre gasingia matoroche ngachindoche chia ga igambia chire na igonche bwata macha mange Simba Arati gagendere gasi tutam tuamoire tutam Reporter Ensoko TV korabonchari county ya Kisii Chepethuel Machin Bemano Morikito Pethuel Machini na bakore mirimo abo kurwase orochoro rwa nyakenionkorio korengina ari kona byo toguska robotiro kubwatia abamenyi bekenyoro kya Nyamango ase wodi ya Nyamaiya ensemo ibunge ya West Mogirango ime county ya Nyamira nigo bono baeso kirit koria rero bari ne bibeya byabo erikwe murunganiria okotabekirwa estimase chinseme icho bagokwana negetesene kigagia Nsoko TV nigo bono abamenyi abo batebire ngabanyodre egasi enkogwa sabore kiwa babo kwene kya chisemi nabo igokwane kya nebane chisimi cyabo ngo kibeka bare omorero Morikito Steven Nyariki namange bare nebibe yakoboko bare noboro bonene abamenyi bekinyoro kya Nyamango ikigotoka se wodi ya Nyamaiye bunge ya West Mogirango ime ya Nyamira nigo besokirie bakwerera okwebwa seke magendero hanene mono asoko bekuru estima mega yo mojumbo orenga abisi moske Vincent Kemosi gotebana aba transformers korenda arweta abisi ataraba nabono mojumbe hora abisi moske Steven Mogaka oyiwe kabone go tarabekira stima senseme yo asa marieta njengo Jackson ogembo nyandako igonda ase kenyoro kya Nyamanga iga Nyamango igotomise ti umurero asenga kientambe orwo moisimi wo itoke mosi akaren arengo muchumbe one time agateba stima ya Nyamango transformer ya Nyamango nero paka akarwo naende bono oyo minto simo gaka nero le ase kerogo nere nabakona gototebia nya entubu estima ya Nyamango no ere mokiro iriro nini gochi ari noti bono otosinya ntu abanyamango ninkiekebe ntotabwati chikura ntotamoete chikura akia serikali otware gosaba matokonye estima asa marietane igonkuru guchaso ni motaroki oyo bondie kinde maene otogo kwana ase Nyamango gaiga
na bondo ochenga abantu baitomba umiete sana igo bagogenda egesunte nonche nongwita igere egesunte emeteime bono Steve ng'ayokare tokonya abantu baito gaiga erinde abantu badwe egesunte ime bagukwanekera ekio niga bang'ina batebire ng'ani giko babetereria koruga chinsa 12 chia maragoba egesunte getaraswa erio banyare ko bakoragere gento basabire babeire kemisimono erio barigereriwe chaje na bato chandegete buna bone estimate yetu bwato borogosa twakang'ine twabang'ina atokoruga kuma saa 12 totarugete saa 12 ditorikoruga muna bana ochikoruga masunde gogo tajobo kuma gojia abana bitabu byajire sibyagana kujimbari gasoma tochikomorekera kisimi basomere twasinyirwe kesa twakang'ine tukamoranje tokonya ntubwatio marembe taja toinyore nyamangoga igabeke transformer networking tubwatio gwakerwe simiere on erepi muteja kubatikana no konga kubogima ni gokerekyo batebire nga ni gekuba betereria gotiga matukande gutumeke bibeya asikeria bagoteba nga mbari goikerania ne rigori erio kwaje tokamena ne kibwa egento geteiga kurunya sore mpaka ganyamango tukabeke samatuka make ikarwo gekairwa one gatuchandegete nonye na mabuta ali tokana twagore bibeye bire mimona moni ebi abona abantu batigire ngenjayo yakine ligori bono ntubati besa tokogora nona mautayo tutumie muno barabu asaborokiwa bagosoma jiskuru mbarabare ne kenyore ekio ni goba igoba era iroboro bonene nemono hase basnyirwe gokora chi homework chiavo naitwa Gilba Karama na shule yetu inaitwa Gatai Primary. Tumetoka saizi shule tumepewa homework sasa. Nataka sasa kwenda kufanya lakini sasa shida ndio stima ndio hakuna. Sasa tunatumia hizi taa. Kwa vile inaniharibu macho. Na pia inanipea usingizi haraka. Steven Nyarikembonde Ensoko TV Nyamango West Mogrango county ya Nyamira Tuguskabusio mwancho murigereria hebarasa yo korenta habu amate hobuya hegatia baibori ni amate etanaine eskuru yoboroso ya metamaywa nigo yakorekana rituko ria rero busemambi ya rero asekerenga kyarenge hokoenekia kuri kugayana na konyora richiburi ronge maiga yebikore bitari bya bontambe konyara koba bikororekana hase eskuru iyo nonyane amate gutwara kubora amaskani nebintu bya eskuru murikito Sophie Oigara roboti rwa senjira yubikirano Umugambi we location ya Keroka Township Kennedy Ndege litikoria rero nigo atwara ibarasa amo nabaibori beskuru yoboroso ya metamaywa ekerenga no koriga richibu yokogayana otwara omorembe egati ya baibori amo ne amate yeskuru yo magega yogotwara chinkwana chogotaigwana igoro yorobebe reskuru yo Munyanabo amatuko abwangoiga engombe yeskuru yo nigo yabage kuibwa na magega yaye gotoka ime yomochie bomokagero yo. We have come to this school because there was a crisis with the parents. Kuna mtu ambaye amekuja amechokosa shule juu ya boundary. Kwanza alikuja akaiba ng'ombe. Secondly alikuwa amekata mti ya shule na shule ilikuwa inatengeneza joo na akakuja akairudisha mahali watu walikuwa wamechimba. Sasa ndio tumekuja na tumetuliza wazazi tuwaambia sasa tutafuata sheria kwa hiyo mtu achukuliwe ile sheria ambao inatakikana kwa sheria. Asebono Kennedy arua egekuro egetindi gocha asomokagero yo nabono nigo arache kwimokerigwa egetambukero kerichiko asamenta gosaba abaibori gochia kobabera ange abana babo chinga kibure chiga bagocha gocha ase erusentambe na nigo aruo gosaba gogotabwatoka abana gochia samairi no nyankwe bwaterania chisabu chitari chindonge ase arua ogosaba gochia sabana gotwara chigosori choko semia gosecho gokinia chisemi abaiboli baito ona achiko bakwanira bonsi besi babeta mbaroje mna abaibo abalimu baito or public institution or institutions muna balendira abana basomira abana buya nanda abana muna baja kogoruchie weekend abaiboli mobe diale mo wera kamwe abana bainuka nande momekisiwa tali abana muko batuma bagende chinchire jimo denga bachi kokwania bairi
tigo mwana abere naye omurani umanyenki atagite ase bono enyorera ribaga ryo goteba yo kuburia kera omwana inchi kwebwetera sha ywera cheko mokonya chingaki atuarira omurwire gose arwarire ero monyene atabwati ebitoki bisaine amangana sa no goteba nga njetima tinga mundu naro tigalite otanya kubwate sha nyoro nde otigalite otanya kubwate sha oyino yotanya kurwara ekiagera onde bwesi oyo rwariro chire nyagitari ororire sha sango rwariere nabantu ngobweni bubale igona rwacha abantu baito bonsi babwate sha bagende next to the public institution none chi private nabakoba nabago ichorisa so igo sa yotokonyebeka nga abantu baito bali minute abake baichorisa ekiara sango konyere ngo reporteria igetesene keiga Giensoko TV korwaiga metamaywa ime ye bunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira inche nkoro kwa Sophie Oigara Chinga kyo mwaka hoyo mubweka hotigarete bosyo bachoryo bona no mwaka gocha niko gati ya baraikuru ase county Nyamira bagenda to wesokia na komochoko okorosi wechipara negati ya magendro au uchacha chinsemo au ase county yo oyo bwango gagwesokia na kurwa engana ya ino yokurie kero kyo governor ase county yo James Kemoni oyo tebirenga ebira gitabye county Nyamira niko bitarare ma chipara chinsemo chonsi cha Nyamira ase korende korengana nere niko bikwene kya magendro ase nsemo bunge moyoka nigaya negetia iga ekera negetia taro ya igo chiase wodi amekenene egotoka se bunge ya Borabu imeye county ya Nyamira ekero murai agendete gotieria matimo bosyo bwesegi ya 2027 yokurie kero kyobogabana se county ya Nyamira engineer James Ongera Kemoni nigesokire na gusaba abanyamira wesokia sobonge na kubwata chikura mnenjira ya moyekirwanero asebo igate birenga nerebuya county ya Nyamira echora barai kigima na gotiga kurigereria obokenyomba sokiali gwata chikura chikurechi chikonyorero morayo muya uragani urakolegas ase omwaka gocha 2027 engaki ibono egetole ekerero giachire ndona kurigia mwana yo bonyomba ndona kurigereria omubere ndona kurigereria suti omonto abegete egende getanga ndomezo kurigereria na makora yo monto ne chimbu chaya naende enjerekanyete Kawukwana hase etaro ya hase wadi ya mekenene bunge ya Borabu ime ya Nyamira nigekere kyo Kemoni agendere komochia wotekirania magendero hase county ngima hase kiria kweranga nigobora ibora obisi bwete iria magendero gochi hase bunge yemo kante no kora magendero kire binyoro bito ne chuwodi chito 20 tali wodi yemo ya Nyamira ina wono morocha magendero amange awo korwe wodi yemo ya Nyamira gose constituency ya Nyamira na abarai bari tuwaite chukumu Nyagitari na ochigochi jijiro na ochigochi ibiwanja bi stadium bindi biriro bitu twabwata ukimanga byatigirwali we want to have balanced equitable development in Nyamira kiagara twensipi ngoro tubebango kubatukana no kurwa kwebiragite binya ebyo bikorema hase county ya Nyamira nigo boigo engineer James Kemoni atebirenganire bya boige biragite ebyo biende sechiwodi chonse emerongebere cha Nyamira nyuma chingake chitaraera ebikaragite birito biro biko kolega askerasi aiga mekanene to biro biko rugora chipara chito biko chipara chiko biko mochanga egere torore Nyamira ekorukunyamira tali Nyamira ikaranse tasamo asa abantu bigenete na baru mbali accountable yakerekyo engineer Kemoni agenderere komochia county ya Nyamira so tabeke meroberie miya anene mono hase ogosangererie goto nabo igobo chabo bonsi obokoro korwase omochio mono Nyamira nabo igorio kebirigo amoro Nyamira gitown chitu njibwati ase to kuira macha ndo to kurukasi warechi France esa macha ali akujitown yakogenda ndobwati public cement ya sato kuira abantu baito oli basinyire sato kuira ndobwati ndo koroka waste disposal system ase chitown chito na kabiri go ikali kwa nyoro chabo na obara weka masabeti chabo na ole chiro igoro weka karoka na ole magali weka nyamusi na ole nsali ase te yo to weka kerenye binde na obere byonsi ibinde biri nimbita tuwe Steven Nyarikemonde Ensoko TV mekenene Borabu county ya Nyamira
Asenkwana ya serikali yo ikobwato kwa nomonogeri wa serikali Isaac Mwaura kera eiki nikobona tuguteirare chinkwana korwa segatia barai echichigotebia habatariti batarira ensi ya Kenya kubwatekana no kuboro koborendi nikobona tebire sekta y'ubutari nigegendrete gokoria buya asianyare koba gekonyora chibesa bukina ekerengo korwa milioni ya monoktainye goika milioni 2.2 buna gotuma muri Kitolinet Nyambane. Gukwana korwa ase chiabisi chia Harambe Annex imeomuchio Nairobi Mwaura ogikeirie bororo enkwana yegatia barai abwatebire bakobwatoka chinkwana chirachikwirania uchumi yense maega ase enkwane yo yarekanire kumoiraneria omurai bwekia magia DCP Rigathi Gachagua. Tumeona viongozi wengine wa kisiasa wakianza kusema kwamba watu wasusie utalii hapa Kenya wakisingizia kwamba hakuna usalama. Utalii ni sekta muhimu sana ambayo inaangazia maisha ya watu wengi sana ambao wanafaidika na hilo. Kwa hiyo sio uzalendo na sio haki kuambia watu ni kana kwamba sasa watu wakisusia utalii itakuwa inamuumiza mtu fulani. Ni sisi sote ambao tunaathirika. Ni sekta ambayo inatupatia kipato kikubwa zaidi kwa sababu ya vile Wakenya wanafaidika. Tumekuwa na ile free visa ambayo watu wanaingia hapa na tumefaidika sana. Tumeongeza wale watu ambao wamekuja kutalii Kenya ni milioni 7.9. Chinga kiecho Mwaura omochire chinkwana echo chigendrete koranda kubwatekana ne chiburaburu chaenekiwa ensemo ya Olkalau ase aruro koboria gochia ase bari bonsi babwateranetигwe wesokia na korika obosaiti. Tunaona kuna vile ambavyo watu wanatajataja sijui kuna watu walibakwa sijui wengine. Kama kuna ushahidi wa kutosha, jameni, uletwe wazi. Sijui kama kuna mtu yoyote ambaye ameadhirika kutokana na vurugu, watu wache asasi za dola ziweze kufanya upelelezi, lakini sio kuchochea watu na kadhalika. Hilo ni jambo ambalo ni la muhimu zaidi. Arenayo tebire ense ya Kenya nigegendrete bya ase uchumi ase amochirie raia bwense ya Amerika oyobwatoka chinkwana choborimo kubwatekana nense ya Kenya. Nchi ambayo uchumi wetu ndio bora zaidi katika kanda ya Afrika Mashariki na Kati. Watatu katika bara la Afrika. Sarafu yetu iko strong kabisa. Watu wetu wanakimbia mbio wanashinda. Tuko na kahawa, tuko na parachichi sasa hivi, tuko hata na majani chai. Nchi ambayo ina rutuba, nchi ambayo ni nzuri zaidi. Kwa hivyo niseme kongole kwa Wakenya, hongera kwa vile ambavyo mmemkemea huyu mdada ambaye ni mweusi kama sisi ambaye anakuja hapa kujaribu kuleta dhana tofauti. Wakenya unajua unaweza kuchokoza Wakenya ama tunaweza kuwa tuna tofauti zetu, lakini wakati Kenya inachokozwa tunaamua sote tunakuwa pamoja. Kwa hivyo hongera sana Wakenya, na sisi ni Wakenya wazalendo. Ngoripoteria Ensoko TV kurwa ase kaunti ya Nairobi erietariane Linet Nyambane. Aso gukora sensemo y'obonchereria mwancho murigeria hekiombe hekemo ky'obonchereria kyombu business community sako niko bono giachakirie emerobiro yo gochiko kinyo obonchereria se chireyo yatwarire hamakongwa se amatuko abwangwega bagosangana gitasene gi Ensoko TV niko baereire emerobiro bagenda tokobeka eri gochikoneke buna abonchereria bakaba kebechireyo bachiko kwanyaka kwegendereria. Nsemo y'obonchereria litukoria lero nigo tokomorekere kyombe gia kyombu business community sako ikyobono kierure gokonya abonchereria na gukini obonchereria ase chiro ya kyombu machoko mosano munyakero gobuye kyombe kyo unagotoerera mange ayo ekyombe kyo yakorere gochiase abonchereria bechiro ya kyombu oyo gokwana igo akorokwa machoka omosa ane bakamba ngete yitari gona bofko eneri yitari manyekaneta ase kyo kyombu igonko na bere no mogoko ekiara lero twabwate anyo general meeting yesako yeito Kyombu business community sako yere eyemo yabo yisako ekya Kisii county kolendi Kyombu business community sako nigo ere abantu ba Kyombu business Kyombu ward nere echerekari yachorire ekoba represent abantu ba Kyombu business ward sako yite yansirete
abantu 27 aso mwaka wa 2022 lakini bono iga baikire members 364 ukwana ase chiro ya Kiumbu asomo yegobo mutangani nigo bono munyakirogo yaboliri abonchori abonsi gosoana kwerikia ase kyombekyo iliyoko genderia ase obonchori bwabo twansire ku twanza ku Ruchiloni kuchakero mutinyo chanu wali mwaka oyo twarule Chiloni 1.3 which is members baito twarule Chiloni cha school fees, Chiloni cha business, emergency loans na Chiloni chinyinge tokorwa asesa ke yeto ikere ya kinire mono na ba members bande bagendrete gochoile igo onko bashukuru sana abangira baito konya moko enda chisailo kiga byombe biko 10% bono ni nchito ba Chiloni cha 2% moko irani monthly tali day igo nashukuru sana soko de kwino sobonge kwino nane ngwakira abantu ba ose abaraibe beserikali bali baija mu sakuru Bosongo abantu kube bengi bali mwaija korora nesaki to matia ikirangania nabagambi baito chiefs bali mwale ngo twabakire mbia mono nabageni abange na tunashukuru tukishikiriana pamoja elinde sake ya Kiumbu Business Community sako agenderere igomu ko bakira yamono as members ingo reporteria Ensoko TV kurwa se chiro ya Kiumbu ase bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii ninche Enoch Gichana Musinto Onyambane Asaroboti uru ruaye Enoch Gichana mwancho murigaria notogika omwerio asemesa ya maya kurwa Ensoko chinsa isatu asobut kobiga chidaika 42 cyabutukire goro yechinsa isatu 15 na isatu chitigariteraga chinsa inyato kugandiro twarobut kobia abigogandira kwego kene 2 agenda tasembeo y'Ensoko TV asiri bagari ya Kelvin Mogoi orenge maiga yechibicha Felistas Kabeni na Barnabas Sondari kuri studio ya Kabere baina kiamari wini chibicha ngo chara senchirengia chenkuru kwa Clinton Ndigi nyasaye ka wancha na ndetomera na sembeo